La mer en hiver sur les côtes de la Manche. Falaise et cap. Cap Blanc-Nez. La beauté d'un paysage est une seconde de vie volée au temps. Vous n'habiterez pas dans le grandiose, nous est-il dit, votre destinée est d'être passant. Refus. Vous refusez. Il y a chez vous de l'entêtement à demeurer sur place. Pieds fermement ancrés au sol, malgré le vent soufflant en rafale, là-haut, sur l'éperon crayeux, d'où l'on domine la mer. Les falaises ont cette civilité en elles qu'elles se répondent d'une rive l'autre depuis des millénaires. Campés à terre dans l'herbe rase, vos pieds vous le font sentir. Vous participez de cette obstination propre à la craie, friable, durable tout à la fois, obtuse peut-être même. Pourquoi avoir été délégué sur terre, sinon pouvoir s'imprimer dans et par la verticalité du corps? Cette dureté, cette durabilité. À votre secours, la géologie qui persistait à déclarer la beauté habitable et transmissible. Votre autel, votre temple, cet éperon rocheux. Vous en descendrez d'ici quelques minutes, assurément, saoulé de vent, jambes vacillantes, ivresse du vanneau. Reprendrez le fil de votre histoire autoroutière, 2 ou 3 heures jusqu'à Paris. Mais la brèche, l'avancée crayeuse dans l'espace et le temps, l'insolente passerelle de vous jusqu'au Dévonien, que vous emporterez repliée sur elle-même au fond des yeux, sera désormais votre mesure infiniment de fois rapportée à la crédulité des horloges lapsaires. Les caps, Blanc-Nez, Grinet. Les caps, disent les locaux, les caps. Rien de plus, jamais plus loin. Rien ne dépasse. Ne vont pas jusqu'à la couleur, gris, blanc, pas de qualificatif. Cap, suffisamment abrupt par lui-même. Caput écourté d'une tête. Et tété. En bégué sous la langue, l'été. Et tété, été, été. Cap, la géographie commande. La terre commande à la mer. Garde à vous la mer, repos la mer. S'en tape la mer des caps. S'y tape, se les tape, les sape, surtout s'ils sont ancrés, donc pas assez ancrés. Cigogne, cigogne, oh, c'est toi qui gogne, moi je rogne. Blanc-Nez, Grinet, je suis cap tes mousses, ma mousse frimousse, toute retroussée. Le vent, les vagues. Plage du Touquet. Le vent, le pulmonaire, dès qu'il sort sur les plages de la Manche, le grand malade, vous rentrez. Le regardez se livrer à toutes sortes de jeux sur le rivage, de derrière vos grandes baies vitrées, coulissantes mais fermées.
Tout dépend de sa véhémence, le vent, son avinement, son avènement, sa vanité plus ou moins immodérée à affoler les vagues, les vols, les voiles. Je peux vous faire voler en l'air une troupe de cerfs entiers, avec leurs corps, leurs cordes, leurs cornes. Moi le vent. Comme de vous emporter d'une rafale d'une seule. 1000 ans sur la durée de 1000 ans. Moi le vent, moi le vent. Quoi, ça vous embouche un coin, n'est-ce pas? À condition d'ajouter des ailes à vos kitesurfeuses de pied. Vos pieds anglais sont en my foot, vous m'entendez? Je n'ai pas parlé pour du vent. Ou bien je peux encore, à vos souhaits, jouer à vous aveugler, à vous couper le souffle, le kiki, le tuyau, le sifflet, en fonction de mon degré de ventitude, de ventité. Vu? La mer, Varangeville, Holt. La basse continue, la mer. Le basson, l'eau. La voix grave des galets roulés comme miettes de falaise. Grès délié pour que grasseillent les vagues, qu'elles s'entraînent au gravissement des digues. En toute bonne foi, en parfaite franchise. Il faut venir l'entendre détonner là où s'abaisse la falaise comme pour une facilité d'accès, oreille à fleur d'eau. La concorde des vents, des bois, des cuivres forment orchestre spontané. Quoiqu'il n'y ait en l'occurrence d'autre chef que vous, à vous la charge du bâton, vite débordé. Tous les vaisseaux fantômes semblent se liguer ensemble. Aucun nom de compositeur reconnaissable ne vous vient à l'esprit. Berlioz, ni Wagner, ni Roussel, pourtant proche par la distance, lui, ne sont assez sonores pour persister dans la colère tout le temps d'une marée. Les musiciennes, les vagues, surenchérissent, furioso, accourent accomplir leur tâche destructrice, crêtes en avant. On dirait la nation d'en face, l'Angleterre dans sa vengeance ultime, réfutant définitivement les affronts à sa souveraineté. Je suis, je vous lâche mes chaînes, mes chiennes, venus vous engloutir, vous déglutir. Toujours, il faut que nous personnalisions l'ennemi. Il doit y avoir une raison, un but à tant de détonations sourdes. Derrière Douvres, il y a certainement Douve, le sommet de la féodalité d'assiègement. Rasez Cali une bonne fois pour toutes. L'imagination, l'infini, plage de la Mai, pointe de Saint-Quentin en Tourmont. Il y a toujours une fin à un récit, c'est la logique. Un poème n'est pas un récit, pas nécessairement. Il est difficile d'envisager une fin à un poème, sauf s'il se prend pour un récit. Par exemple, le poème descend sur une plage. Que va-t-il lui arriver? On est curieux, on se le demande. Il n'y a pas souvent d'accidents sur les plages, d'autant que les plages ont toutes des postes de secours. Le poème va-t-il se noyer? Non, il sait justement nager. Au pire, on lui fera du bouche à bouche, ce qui est excellent pour un poème.
Il y a déjà beaucoup de poèmes inanimés. Bouche à bouche, n'importe quel poème se ranime. Il suffit juste d'un peu de souffle pour regonfler un poème. Un poème est comme un petit poumon, une baudruche spontanément gonflable. Attention, nous sommes déjà en vue de la fin et rien ne se passe. Rien ne s'est encore passé. Le poème ne s'est ni noyé, ni n'a été piqué par une méduse. Qu'est-ce qui va faire qu'il ressemble à un récit à la fin? Angoisse totale. Qu'il soit kidnappé par un cerf-volant, trop surréaliste, pas sérieux. Qu'il marche devant lui à l'infini. En poésie, l'infini est toujours un substitut de la fin. C'est d'ailleurs pourquoi les poèmes n'ont pas de fin. N'ont jamais de fin, comme les récits. L'infini est devant eux, derrière eux, à côté d'eux, à perte de vue. Ils baignent dans l'infini. Finalement, c'est pourquoi la poésie est indéfinissable. L'imagination, qu'un plage. L'imagination, nous l'avons tous à disposition, plus ou moins selon les êtres. L'oisiveté essentielle, l'imagination. L'oisiveté, l'oiseau. Qu'avez-vous d'oiseau en vous? Qu'avez-vous du pli des ailes? La course d'élan, l'impulsion d'envol, le spectacle d'en haut. Je ne tiens pas totalement à la terre, l'imagination, incorporée mais provisoirement, l'élément de l'air, de l'eau en moi. Nous aurions pu être créés différemment, êtres humains, j'imagine, espèces animales autres, par exemple. D'ailleurs, n'avons-nous pas le sens des métamorphoses en nous, du transformisme? Comme si nous étions depuis toujours inaboutis. L'inaboutissement en soi, l'imagination. L'indéfini fondamental. Retour à l'établi divin. Vous n'avez pas fait un chef-d'œuvre avec l'homme, n'est-ce pas? C'est vrai. Je l'ai doté d'imperfections. Lui ai laissé la qualité première qui est la liberté d'invention. Poète, si vous aimez mieux. Donc, vous l'avez créé inachevé. Oiseau oisif, chevalier du sable, courlis des plages, selon l'image que vous voudrez à l'infini. Vous avez fait que la perfection ne soit pas de ce monde. Parfaitement. La liberté était à ce prix. Fleuve, rivière, la mer, l'Oti, la Canche, l'Aa, etc. C'est un pays de rivières indépendantes, courant droit à la mer sans trop de fioritures, de circonvolutions. Nous parlons notre langue d'eau simple, des pêcheurs sur nos rives, très peu de poètes. Pas d'apostrophe grandiose, s'il vous plaît. Nous cultivons autant que faire se peut la régularité. Étiage rare. Hormis l'une d'entre nous, la met phréatiquement capricieuse, c'est son droit, sa façon d'être. Canche, Oti, Aa, traversons plusieurs villages à aube, roux à farines anciennes, reconvertis café sur l'eau.
terrasse méditative, où se goûte thé d'Angleterre voisine, accompagnant crêpes flamandes, parfois gaufres, belges, rarement liégeoises, excessives en sucre. Tempéré, nous voulons tempérer de tempérament, course d'eau vive coupant au plus droit dans les prairies, joie simple d'accomplissement, notre part ponctuelle dans le cycle de l'eau. À l'océan, la suite, là, suivre. Chacune son lit, son lyre, savante qui d'iris d'eau, qui du sol réfléchit, ne jamais s'appesantir. Oui, furtive à contre-courant sur fond sableux. La vie, le miroir. Le passant, la passante. L'énergie des pluies retrouvée par tamis crayeux. Quelle solidarité, la terre, le ciel, l'air, l'eau. Frères nuages, reflétez-vous, reflétez-nous en vous. Auteur de cru, auteur de croire. J'ai connu des sociologues qui fanfaronnaient. Le niveau monte, disait-il. Parlait-il de la mer, du réchauffement climatique? Non, il parlait par image. C'était l'époque où la sociologie se permettait le luxe de l'image. La poésie à vil prix, pour 2 fois rien. La poésie mêlée à l'ironie, la science supérieure, la science qui sait et qui en plus rit. La poésie facile du clin d'œil. Nous comprennent ceux-là seuls qui peuvent comprendre. De quel niveau parlait-il en réalité? Du niveau d'éducation des jeunes nationaux à l'école. Pas de déclinisme, proclamait-il, pas de vieillisme de la pensée. Le savoir s'accroît dans les jeunes cerveaux scolarisés. Jusqu'où montera-t-il? S'interrogeaient quelques-uns, incrédules. A-t-on jamais vu des crues de savoir? Des inondations de savoir? Nous parlions par image, eussent-ils souri, bien que les ayant connus, ils ne souriassent pas aisément. Mère basse, depuis on ne les entend plus. La mère, en se retirant, a laissé leurs livres dépités sur le sable. « C'est moi qui monte, avez-vous remarqué ?» dit la mère. « C'est mon niveau qui monte. » Quel élève d'aujourd'hui ne sait pas que le niveau des mères s'élève? Élevage français comme élevage suédois. Il faut toujours se méfier avec les images de la poésie, surtout ne pas se payer de mots. La poésie n'est jamais gratuite. Une question toute simple attend désormais sa réponse. Comment se met-on à niveau d'un niveau de mer qui monte? Traverser, caler, l'auto dans la cale, entrer au pas, signal pouce levé, c'est bon, contact coupé, pull the brakes, frein à main, fine. Quelquefois, une cale en bois sous la roue arrière par mer agitée.
calé par tous les cals. Cal universel. Premier pont, deuxième pont, vertical, l'escalier, léger balancement, la coque contre le quai, ferry, ferro, je vous porte, je vous transporte, port à port, porte à porte, détroit ciel bleu, vague verte, revers blanc, bouillon d'hélice, un whisky à la main, goût d'orge fermenté, puissant alcool la mange, isn't it? Concentré de conquêtes d'épopées successives, vieille celtitude quintessentiée, clandestine à fond de cale, telle frontière liquide en fuite. Tout à l'heure, nos chevaux débarqueront, à peine lisible d'usure, d'usage sur le passeport, votre prénom, Guillaume ou Jules. Douvres, Dover. D'abord, le nom en anglais, Dover. Comme la préposition over, précédée d'un D dental. Inflexion nécessaire de la langue. Vous devez plonger. Plonger du haut du D vers le bas du haut. Venez avec moi à la falaise, je vous apprendrai la langue et la grammaire du plongeon, qu'on appelle l'anglais. Rien d'anguleux à l'anglais, pas d'angle, des arrondis plutôt, l'arrondissement. Vous n'allez jamais vers un centre. Imaginez un bateau à l'ancre qui pivote sur son amarre, à marée haute, par houle légère. Ne résistez pas, pivotez avec la marée. Vous, Français, êtes des terriens, vieux agriculteurs poursuivant leur sillon que l'ennemi, germanique de préférence, arrosera de son sang. Vous vous engraissez du sang des sacrifices comme ceux des vieux Gaulois à qui les Romains sont venus superposer l'ordre, la clarté. Route, aqueduc à angle droit, cardo d'écumane, Versailles, mes cercles géométriques, mes bassins, Neptune avec Narcisse, voyez, j'émerge, mitron partout de l'eau, solaire suprême sous la pluie, statique et statuaire. Quant à Dover, vous commencez par naviguer, par tituber, par louvoyer, whisky à la main, tempête dans un verre, pieds épousant la vague. Il n'est écrit nulle part qu'un jour vous abordiez d'autres contrats qu'en mer, pour toujours.
Des peintres, Léon Spiliart, James Ensor, Constant Permec, Ostende, Jabech. Très vite, ils ont compris l'importance de la lumière. Ils en feront métier. Saint Luc, leur patron, Luc, Lux, l'évangile lumineuse. À eux échut l'immensité du ciel. La terre, la mer, l'immensité des plaines en continu. Partout, l'immensité pour échéance. Comment payer sa dette au peu de luminosité ambiante? Par le lin, par le lien, par les tons, les teintes du pigment terre mêlé à l'huile de lin. Avez-vous déjà vu la fleur de lin en mai? Plaque de Pâques bleue à même l'étendue d'un champ au sud, en Picardie. Milliards de corolles frissonnant sous le vent déboulant de la mer. Moisson faite, direction les Flandres. Fibres pour draps ou graines broyées, vos pins, vos peintres. J'habite Jabech, à quelques lieues d'Ostende, de Bruges. Constant Permec, mon nom. Vous me verrez rarement dans mes tableaux, je n'apparais pas. Je peins la terre éventrée par l'étrave des socs des charrues. Je peins l'enfouissement de la lumière. Je peins la fumure fermière, la brume comme ferment de fumée. Je peins la mer toute proche. Vous entendez le bruit? Dans le noir du pigment nocturne, tout à coup, telle façade blanche, blanc attardé, blanc esselé, blanc racine de jour inexpugnable, blanc rébellion de voie lactée, blanc solaire, refuge à l'humidité d'une chaumière.
Êtes-vous là, Dieu? Berck, Ludovic Napoléon Le Pic. Tout à coup, les dunes sont à la mode. Les dunes, les plages, les embouchures. Des trains desservent la Normandie, la Picardie, parisienne proche. Des peintres descendent avec leur harnachement. Brosse, toile, chevalet, engeance gauche sur le sable. L'un d'eux répond au nom de Ludovic Napoléon Le Pic. On est incrédule. Il est le petit-fils de l'aide de camp de Napoléon à Eylau, la bataille d'Eylau. D'ailleurs, il baptisera sa fille aînée Eylau. C'est vrai. Trêve d'ironie. C'est un bon peintre, rien de commun avec les impressionnistes, ses amis, qu'il exclut. Donc il débarque à Berck, il débarque. Il découvre le sable. Il peint le sable à plat. Pas d'effet de lumière. Les avancées de la mer sur l'aplat du sable. Il peint aussi des bateaux que l'on casse, bateaux cassés. Il plante son chevalet plein vent, côté baie de Loti. Fait émule d'un jeune Picard croisé sur le sable, Tattegrin Francis, à découvrir l'un et l'autre au musée de la Côte d'Opale. Peintre bienfaiteur, berquois d'adoption, pêcheurs, femmes, enfants, filets, bateaux, noyades et deuils, tous toujours dans un cadre. Sujet le tableau en puissance. Prendre le train pour Berck aujourd'hui n'est plus la mode. Le Pic ne tombe plus à pic. Les sables de l'Irak, peut-être la Syrie, les Émirats unis. Donner des images au Coran ne serait pas mal non plus. Il n'y a jamais de bonne cible pour l'art. Il faut seulement savoir prendre le bon train. Jamais en marche. Poésie, roman, architecture. Jacques Prévert et Paul Éluard à Brest avec Barbara. Répétition, le poème. La prose donne le sentiment d'avancer, elle. Je sais où je vais, moi, monsieur. Je rencontre quelqu'un à la page 143. C'est prévu, rendez-vous fixé. Est-ce qu'elle sera là? Suivez-moi pour le savoir. Je ne suis pas totalement sûr. Ah, quel suspense! Nous, romanciers, avons le temps de notre côté, pas comme vous, les poètes. Toujours le surplace, toujours le « je ne vois pas plus loin que le bout de mon verre ». Vous devriez justement changer de verre, d'optique. Vous êtes depuis trop longtemps en rade à Brest avec Jacques Prévert, qui n'est pas le pire comme compagnon de route. Sauf qu'il y pleut souvent à Brest, et que lui, Prévert, aime la pluie. Prévert, n'est-ce pas? Ah, te voilà, Barbara! D'où sors-tu? Tu parais toute trempée.
Viens te sécher dans mon poème, je t'allumerai une petite flamme, je te chanterai une chanson, je te bercerai. Non merci, j'ai pas le temps, je suis pressé, j'ai donné rendez-vous à quelqu'un d'autre dans un roman. À la page 144, je crois, je ne suis plus tout à fait sûr de la page. Je vais partir un peu en avance pour ne pas rater le rendez-vous. Je déteste la pluie. Tu n'aurais pas une pelure de rechange? Je n'en ai qu'une, orange et bleue. Bleue comme une orange. Peu importe la couleur, Paul, pourvu qu'elle me protège. Calais Dunkerque, l'architecte Sébastien le prêtre. Je l'imagine fatiguer ses chevaux sur la plage de Dunkerque. Tout petit bonhomme d'1,50 m. À peine plus petit que son roi Louis. Sébastien le prêtre, que vous ne reconnaissez certainement pas derrière son nom, tellement il est bien caché. Miché, comme on dit en Picardie. Et disent les Picards, ces soldats, ces terrassiers qu'il employa à construire d'imprenables citadelles à force pelles et seaux directement sur le sable, comme font depuis les petits-enfants. Car je ne peux pas penser qu'il ne l'ait pas fait à sa suite, à son exemple, nos bons petits élèves nationaux, qu'il n'ait appris l'ingénierie appliquée aux plages et aux sables dans le catéchisme de M. Ernest Lavis, grand ouvrier de la frontière manche avec l'anglais, lui, de la frontière nord avec l'Allemagne, de la frontière avec tous les envahisseurs, francs, angles, saxons. Ne s'appelle-t-il d'ailleurs pas M. Lavis? Qu'on ne s'étonne pas qu'il la visse, la vissa, la frontière en question, qu'il la clovissa en usant de toutes les vases de Soissons. Prenez vos pelles et vos seaux, mes bons petits seaux. Ce matin, nous allons à la plage construire des citadelles pour rire, comme celles construites en son temps, en dur et qui dure, à Calais, à Dunkerque ou à Bergue, par notre génial ingénieur hexagonal, Sébastien le prêtre. Quelqu'un a-t-il trouvé de qui je parle? Vous n'aurez qu'à consulter Wikipédia ce soir en rentrant chez vous. Migrants ou à plage. La petite fille kurde. Soit une famille d'émigrés d'Irak kurde. Gorge cloutée de plusieurs frontières dès la naissance. Rudiments d'anglais pour viatique, partent droit devant eux. Péril de la mer, navigation jusqu'à des îles, chaos la route. Dans leurs yeux, falaises blanches maintes fois vues dans les films. Ils y sont presque déjà, ils y sont. Comment ont-ils récupéré ce vieux Zodiac, le dira l'enquête. Le sable, ils le connaissent. Couchés, cachés plusieurs jours dans les dunes, ils guettent la nuit, la bonne obscurité, dévalent la pente mer haute, fixent moteur au canot, embarquent, père, mère, 2 enfants, plus
une petite fille, au jour de naître, au ventre maternel. Imaginons d'ouvre très loin les feux au ras des vagues, abîmes noirs. Paris pris, noyade incluse, tourne la roue au casino des pauvres. Arrêt! Arrêt sur image. L'image, loi. Arrêt, arrestation. Choquée, la femme perd les os. Il y a mère et mère. Ne plaisante pas avec les mots, la loi. N'entend pas l'anglais, surtout l'anglais kurde. Fut née française sur sol français, la petite fille kurde. Est morte, française à titre posthume, la petite fille kurde. Blanc d'innocence, enseveli dans son cimetière, doigt plage. La vie, la mort, en migration, dites, l'aurons-nous bien traversé nous-mêmes, la mer cruelle? Dans notre barque, 10 palages douaniers stricts de la grammaire. D'un fait divers, aurons-nous su faire juste émotion? Hugo, Whitman, qui naguère eut de saine colère, nous implorons votre absolution. Migrants, au IVe siècle après Jésus-Christ. J'aime les terminaisons saxonnes de ces hameaux côtiers, Tardinghem, Olinctin, en tin, en M, en towns, en homes. Faible migration spatiale, plein d'exotisme historique assuré. La liberté de l'espace tient à ce que le temps s'y dissimule avec ses clics, ses claques et autres sonorités. Votre voiture grimpe par un ruban de goudron jusqu'à une colline d'où se découvre, nappe lumineuse à peine plissée, la Manche. Des ferries contemporains essaient à l'instant de la froisser. Nilesque prétexte de sillage, gravure superficielle. Dans votre dos, une ferme se remémore d'elle-même à mi-pente. Quadrilatère de briques rouges sourdes aux injonctions du vent qu'il souffle dans son couloir géologique tracé exprès à la craie, lui. L'auto s'arrête dans un chaume oublié des charrues. À travers le verre, à distance, le hameau de Tardinghem. Personne, pas même moi, ne m'entend murmurer le nom. Je privé de la mémoire avec les racines, les désinences. Pas de mots mottes à secouer pour que l'imagination s'ensemence. Je regarde l'histoire en train de se faire en direct. Des voyageurs, appelons-les migrants, arrivent depuis l'Est. L'Est de l'Est, pour certains visiblement désorientés. Ils tiennent leurs enfants par la main. Les mères sont lasses. L'Empire n'est plus très sûr, leur a-t-on dit. Rome reflue. Ils ont quitté leurs terres ingrates, rêvant argile et argent. L'ultime détroit devant eux, ils n'ont plus la force de le traverser. Des villae alentour seraient vides, propriétaires intestats à Rome. N'iront pas plus loin, c'est dit, ils restent.
J'entends encore l'écho de leurs décisions. Tardinghem. L'hiver de l'humanité. Héraclès ou Alcide sur la côte d'Opale. Nous ne parlons jamais du même Dieu. Divin ne correspond pas nécessairement à Dieu. Divin, je lève mon verre de vin. Divin, divin. Ce Dieu-là banquetait quelque part dans les vignes de la Grèce. Faisait banquet, faisait banquette. Ouvrier immigré de la récolte, anonyme inconnu. Je suis Héraclès, vous le saurez beaucoup plus tard dans la fable. Même miracle avec Jésus. Les vieilles recettes viticoles s'appliquent encore. Mon eau, par exemple, se vinifie. Enfin, tel verre d'eau rougie m'était permis à midi, lors de la banale scène familiale. En ces temps-là, Dieu était encore paysan vigneron. Depuis, les religions sans alcool prétendent violemment s'imposer. Bacchanal triste, fin des métamorphoses, intégrisme sec, etc. Dieu sans le vin, sans le divin. Manœuvre désœuvrée, nous errons sur une plage interminable, Syrte, Syrie, Cyrénaïque, cherchant partout des colonnes gallo-romaines à décoloniser. Ma haine avec deux N, ma pietà, je piétine Palmyre. Comment s'étonner que Dieu, le Dieu de la tolérance, s'éloigne? Qu'il prenne ses distances avec les hommes qu'il a laissés libres comme toujours. Libres d'errance, libres d'erreur, libres d'hérésie. Nouvel hiver de l'humanité, seul refuge, l'eau fluide, l'eau libre, là où il n'y eut jamais temple que du temps. Ma distillerie divine, la vague, mon entêtant alcool des origines, l'ode maritime au départ, Calais. J'ai longtemps habité le port de Calais pour avoir fenêtre donnant directement sur la Manche, sur Douvres, l'Angleterre, la falaise d'en face. Feu perceptible de l'autre côté du détroit au ras des vagues. Me levant quelquefois intranquille au milieu de la nuit, comme un rêve de moi-même interrompu, debout, derrière les doubles panneaux de verre coulissants, regardant passer à quelques mètres à peine, glisser, grande machine navigante, tous feux allumés, un ferry, le ferry, fantôme du récit de ses propres traversées interminables, cherchant d'abord comme chaque fois l'abri de la côte, puis des caps blancs-nés, gris-nés, avant de bifurquer audacieusement plein nord, pleine mer, affronter le chahut des courants violents qui enseignent l'île, l'ont protégé au fil des millénaires.
chaque fois pensant à toi, Pessoa, Psoa, ton ode maritime, qui le premier a dit la coque au moment qu'elle quitte le quai, l'infime déplacement massif de l'étrave, tout câble dénoué, l'adieu à la terre délégué à un simple frémissement de machine par une main d'en haut du poste de pilotage, moins décisif, certes, que lancement à l'embouchure du Tage. Rupture pourtant, il n'y aura pas revenir pour tous. Des liens seront démaillés. Qu'est-ce qui fait que les vies d'elles-mêmes se divisent? Fantômes se revisitent la nuit derrière la vitre au souvenir. Navires, navettes, glissant, tramant, de beaux naufrages illuminés.
Merci à Barbara pour cette prestation remarquable. C'est une première à tout point de vue. La création a eu lieu ce soir. Et donc j'aimerais associer à ce spectacle court, bref, mais intense, le jeune compositeur de 30 ans, Nicolas Worms. Avant que vous ne vous dirigiez vers le lieu où les dédicaces se passeront, c'est-à-dire dans le bar, face au bar, je voudrais vous remercier, vous tous, qui êtes fidèles, qui venez si nombreux chaque fois, une fois par an. Croyez bien que c'est un plaisir immense pour nous. J'essaie à chaque fois de varier en quelque sorte, mais pas de façon gratuite, de façon qui suit l'actualité, de varier pas les plaisirs, mais de varier les discours en quelque sorte. Et là, cette année, c'était une rupture avec le discours de l'an dernier, les précédents. J'ai déjà des projets en tête, si Dieu me prête vie, bien sûr. Pour l'an prochain, avec la complicité toujours extraordinaire de Nicolas Auvray, que je remercie profondément. De son accueil fidèle. Merci à vous tous.